Why do you need a first aid kit? Oh man, my brother here is really sick. Sorry, he can't talk right now. He's not. ʻO Lorenzo Kaisara, e le fou iā te ia le tulaʻi ma le microphone. Everybody say lit! Ma o taimi faapenei. E lau ka ngoe vaku le voucher le ia oukou. E fiafia ai tele ʻo ia. O talitonu o le o le avanoa ou te maua ina ia fesoasoani ai ma lagolago le tatou community, o le mea pito sili lea ona ona ou fiafia ai. ʻO Lorenzo o le sui faigaluega o Local Doctors e auauna i totonu o le community. O le taimi nei, o loo galue i Mangere ina ia faamautinoa le malamalama o tagata. You gotta look after yourself. Yeah, that's right. O le aso lea sa faapena ona fai ai ia le faamoemoe lea mo le community e le gata i Mangere, ia e faapea foi ia le tatou community nei South Auckland. O le taumafaiga lava lea ina ia fagufagu ma ia faapena ona uunaia ia messages ia po o faamatalaga tau le soifua maloloina. Laualuga i lona faamoemoe o le tui puipui o le Koviti, ia malamalama lelei tagata i mea uma e ao ona silafia. E le gata o lea sa mafuta mai ia le Afioga i le Minisita Lagolago mo le Soifua Maloloina mo Tagata Pasefika, le Afioga ia Aupito Tofae Su'a William Sio. Pei ua faigofie ai ona momoli le feau i le faiga lea o tui puipui o le Koviti-19 i loto ma finagalo foi o tatou tagata, aemaise lava i latou lea sa i i le tatou faamoemoe. Ia e toe faatalofa atu Samoa i lenei afiafi i lau. Afai te le'i vaai tino iā te ia, e talitonu, ua e faafofoga i lona leo i luga o le leitio Samoa o le Pacific Media Network. Lea la savalia le lua o tausaga talu ona o galue ma tautua foi nei i le tatou alaleo a le 531 Amo. Ia, o le umi foi lea talu ona avea au ma faatonu, ia, po o le upu faa-Peretania o le producer. O le pese lenei a ua alofa atu ai mo tatou. Siva mai, siva mai, ia. I le tausaga atua na tea nei, sa le mapu lona faasalalauina faalauaitele i tagata faamatalaga e uiga i le Koviti-19. E fesootai lelei lava galuega ia e lua. E tele foi le taua ma le aoga o lau galuega i le soifua maloloina mo le galuega ia faafaasalalau. Ina ia malamalama tagata uma i Tulafono faatapulaaina a le Malo. E tele ia le taua i lau vaai ai sa le mautonu le toatele o tagata Pasefika ma le atunuu ona o le le lava lea o faamatalaga e uiga i le Koviti-19. Peitai, o i nei le PMN Samoa, o se tasi lea o auala sa faapena ona maua ai e tagata lautele, aemaise lava i tagata Samoa, faamatalaga e uiga i le Koviti-19. E ui ina aosage le au tautua a le Pacific Media Network, ae tele le taua o le latou matafaioi. E taua le faasoa le gagana, gagana Samoa. Ia, ua manatua foi o le soifua maloloina, e tele ia o upu foi na e le faigofie ona malamalama i ai ia ia i latou foi e le i aoga faafomai, pei foi o au ia. I le fesootai atu lea i tagata lautele, e faigata ona malamalama i le faa-Peretania. Ana leai la alaleo, le faapea ona tapenaina ai ma faasoa mai ai, ia, ua po le nuu. A, ua e le oo mai ia feau taua ia e. O le outcome po o le, po o le iuga o lena tulaga o le lē malamalama. E tele la tatou e solia ia sa ma vavao. E ui lava i ni luitau sa fetaiaʻi ma le au galulue. E ta te fiu e tau saili ma sue le upu Samoa moʻi lava, e talafeagai, a, ma e sa'o mo le faaliliuina o lenā foi upu faa-Peretania, ia po o se upu e faaaogaina i le gagana faafuama'i, a. Ae mo Lorenzo, o le galuega e le i maeʻa. O le manatu e tatau pea ona faamalosiʻau ia ma tuuina atu pea nisi o faamatalaga e tusa ai ma le sui puipui. O lo o soo nei le faatinoina o tui puipui, ma faamalamalama faalauaitele le taua o le tui puipui o le Pfizer. O le isi itu taua, e leai se togi, it is free. Se tasi nei o auala e e a foi, e vave maua ai o nai o tatou tagata faamatalaga o le Koviti-19, a o lo o latou maua ia faamatalaga lata mai o le Koviti-19 i luga o alaleo. E faasalalau i le leitio po o le savalia o le community. O lona naunautaiga maualuga ia uia auala uma, aua le puipuiga o tagata lautele. O le talanoa foi lea, ia, faasaga, a faasaga mai le isi tagata, ia ou faasaga atu. O le talanoa lena e ese le tatala ai ia noanoataga o lo o nofo ma le tagata lea o lo o mafatia. Don't forget to get immunized. O le saili o le fesoasoani, you know, the support that's available i tua atu o le community ina ia maua le tagata lea. E lē mo se viiga, ae o le naunautaiga e fia fesoasoani mo e o lo o sili ona manaomia. E le faapea foi nale o le o se tupe ia po o se po o se fia iloa se i tulou, ae o le tulaga foi lea o le maua o le avanoa ia te au e faaaoga ai le taleni ina ia momoli ai le feau i le soifua maloloina.